Мен Асқар. Өкінішке орай үйде жоқпын. Хабарламаңыз болса, дыбыстық сигналдан кейін қалдыруыңызға болады. Рахмет. Асқар, білем, үйдесің, тыңда. Асқар, қысқасы, біз саған бара жатырмыз. Қазір 5 минутта боламыз. Саған зор қыз таптым. Бүгін таныстырам. Сәлем, Асқар аға. Өзіңе қарасай, көзіңе өлесі бар еді. Келдік, тақ, полиция тұр. Папа, папа. Туф, таныстық бермеді, ау мыналар. Жанды жылыттың шырағын жағып үміттің бір көріп сүйу бекерде өзімді алдап жүріппін ғашық бол бір әсем ән жаздың тыңда сен сұлуға сұлу қыз қарамаған жанды жаралаған Сенсің сезім толған Әнімді тыңдар маған Еш жерден ұрланбаған Оқсаса оқсай берсін Досым жазған Қаншама қызды бал тәттай Ғашық қып алған байқатпай Сені де серік еткенше Жаным жатыр жай таппай Ғашық бол бір әсем Ән жаздың тыңда сен сұлуға Сұлу қыз қарамаған Жанымды жаралаған Жүрекке сыңар сенсің сезім Шерден нұрдан баған Оқсас ақсай берсін Досым жазған Е Сыңар сенсің сезім толған Әнді тыңдар наған Ешеден нұрланбаған Оқсаса оқсай берсін Досым жазған